Ӗнер Шупашкарта ҫурҫӗр иртни пӗр сехетре ҫӑмӑл автомашина юпа ҫине пырса кӗнӗ. Аварире 4 ҫамрӑк пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Аса илтеретпӗр, инкек нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫурҫӗр иртни пӗр сехетре пулса иртнӗ. Шупашкарти Граждан урамӗ ҫывӑхӗнче «Лада Приора» автомашина юпа ҫине пырса тӑрӑннӑ. Транспорта ҫийӗнчех вут хыпса илнӗ. Харӑсах 3 ҫын вилнӗ. Иккӗшне пульницӑна ӑсатнӑ, вӗсенчен пӗри реанимацире пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Ҫулҫӳрев инспекторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗри те хӑрушсӑрлӑх пиҫиххипе ҫыхӑнман пулнӑ. Водителӗн автомашинӑпа ҫӳреме ирӗк паракан документ та пулман.